cek. Awal tadi Pak tadi gimana? Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabi hukukil wajibati alayya wa li jami'i al-muslimin wal-muslimat wal-mu'minin wal-mu'minat al-ahyai minhum wal-amwat يا رب صل على محمد
واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد واسل وسهل ما قد تعوق صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق يا رب صل على محمد وآل ومن بالنبي تعلق للحبيب يغشاق يا رب صل على محمد وآل ومن للحبيب يغشاق يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي توثاق صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم Yeah.
وتبرك الله من إله كريم فسرت الآيات بذكر الحكيم ببسارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فاجأته هذه البزارة وتلقاها بقلب سليم فقد أولي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على وتلوه على أهل اليكين من سر ذلك الإدعان تصديق شواهد وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغ خلقه من فرده ونفله عبد أرسل الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وأدى الله به من الأمة بشرا كثيرا وكان في ظلمة الجهل المستبشرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها منة ظهر الله بها على البشر وما عصاها من نعمة وما عصاها من نعمة انتشر سرها في البهر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وجمعها واسكت تحية أوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خدمة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به وينشط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويغتب بها بعناية الله باسمه وعلى آله وصحبه الذين ارتقى سلمة المجد بقربه وتفيض دلال شرف الأصل بهده وحبه ما أطر الأكوان بنسي ذكراهم نسيب اللهم صل وسلم أشرف الصلاة أنور النبي
وصلي وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد، فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم، نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة، فانفلقت بيتة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين. حاول لوصف الكمال المطلق والحسن السامي والزين، فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون، وما من صلب ضمة إلا وتمت عليه من الله النعمة، فهو القمر التام الذي يتنقل في بروزه لتشرف به موطن استقراره موضع خروجه. وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت، وخصصت به من خصصت، فكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر، نورا حيرا أقفار الهروب وبهر. فتعلقت همة الرقي لهذه الحروب بأن يقوم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف. وإن كانت الأسئلة تقفي في عشير من مشارع الحصوف ذلك القصوف، تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين. إلا فأنا تعرف الأقلام عن شؤون خير الأنام، ولكن هذا إلى تطوين ما حفظته من شر أشراف القصور مخلوق، وما أكرم الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين. وبقيت راية في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة، ولا يجد تشوق إلى سماء أوصافها العظيمة. ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والشامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، فيدخل في شفاعة هذا النبي شافع، ويتروحان بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم اشرف الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد فيه الأنامل مما استفاد الفهم من صفات حاد العبد المحبوب الكامل، والشمائل التي يسن الشمائل، وهنا سنة أن نثبت ما بلغ عيدينا في شعر هذا الحبيب من أحبار وآثار، ليتشرف بكتابة القلم والكرطاس، وتتنزع في يديه الأسماء والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلق الله والنور ضع في هذه السورة، فنور هذا الحبيب محلوق برز في العالم متفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقدم. وقد عرج عبد الرزاق بالسند عن جبير عن عبد الله انصار رضي الله عنه عنه وقال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلق الله قبل الأشياء. قال: يا جابر، إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نور.
مريم. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البطن. وقد تعدت الرواية بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم موجودا. ولما كانت السعادة العبدية لها علاقة حفية احتشت من شاف من البرية بكمال الخصوصية فاستودعت هذا النور المبين أسلاب وبطون من شرفتهم من العالمين. فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى وصلت يد العلم القديم إلا من خصصته بالتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذكر القدر العظيم وعمي التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة. فتلقى صلب عبد الله فعلقه إلى بطنها فتمت عشاء بمعونة الله محافظة على حق حاجه الدرة وسونها. فحمل برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه علما ولا هللا حتى مر الشعر بعد الشعر من حمله وقرب وقت برزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم خيوط فضله وتنتشر في آثار مجده. اللهم صل وسلم وبارك الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى وكنز عرقته يا زي طرة المكنونة والجوهرة المسنونة والكون كله يسبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب زور إشراق هذا السراج والعيون متشرفة إلى بروزه متشرفة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفصل العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا تدفي حملها من غلام من بركات وسعادة هذا الإمام. ولم تزل الأرض والسماوات متضمنة بأثر الفرح بملاقات أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في الفطون والظهور وظهر له في الوجود مجد التكريم ووجد في العالم الكبير مجد التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فهين قربه ونطق هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرض ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود لله على أهل الوجود تسيل وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. القدرة كشفت كناء هذا المستور يلبر ليبرز نوره صلى الله عليه وآله وسلم كاملا في عالم الظهور نورا فوق كل نور وحفظ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من قواس الأمة أي غير عند ودعه أمة تعديسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماد الممدود. فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من نهور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضور وجود هذا المولود
انفلق سمو الكمال من النور عن عمود وبرز الهامد المحمود مؤذنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله بين الشهور وشهر ربيع الأول من الأيام يوم الاثنين
إلى ولادتي وقبري بالحرمين. لقد أرسل صلى الله عليه وسلم إذا مقبولا مقبولا وقت أسرارا حولت ذلك لشرف عنده في أيدي القدرة ومع زوجي إلى هذا العالم ظهر من الحبايب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأرض الحبايب. ورد ورد عن عبد الرحمن بن عوف عن أمه شفاي رضي الله عنهما قالت لما ولد أمير رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فاستهل فاستهميه قيل يقول رحمه الله ربه. قالت الشفاي قد علم بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعض السرور. قالت ثم المسكن وأجهد يوم فلم أنشد عن يسيدي فلمت وربه وشاري ونيز يميني فاستميت قائل يقول أين أفتبي بي قول إلى المغرب واصبر ذلك عني ثم عودني الرب وظلمة والقشاري رجسري فاستميت قائل يقول أين أفتبي قول إلى المشرق قالت فلما يزل الحديث مني على بائد حتى متأصر وقلت من أول ناس إسلام وكم ترجى من سنة من عجيب المعجزات وباهر الآية البينات بما يبني بعزيز شرف عند الله وأن عين عنايتي في كل حين ترعى وأن منادي إلى صراط المستقيم. Oh.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in wa lam nazmal fikru min daril awsafil muhammadiyyah tuquda tawajjatu ila allahi mutawassilan bi sayyidi wa habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ayyuhal sayyidu sayyidu mashkura filifi mahmuda wa yatuba fi amali fi amali al-maqbula wa tawajjih fi tawajjuh al-khalisati wasilati al-mawsula allahumma ya man ilayhi tawajjuh al-amal fa taqaddu zafira wa ala babi izritu wa tura wa tashaw min al-fuyudat نتوجه إليك لأسر بوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا ونبينا محمد الذي عمت رسالة العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وفي سرك وحامل رضا دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخار في كل موطن من موادن القرب ومظهر قاسم أمجادك في عبادك وساكي غرشيرتك لودادك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا ونبينا محمد الذي أمت رسالة العالمين المخصوص من كبية الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ولحضرة اقترابه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جهاز النبي الكريم نتوسل إليك بشرف المقام العظيم أن تلهلنا في عرفاتنا وسجناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا من جميع رعايتك وحسن وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية أمالنا وتقبل منا ما تركنا في من يدنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباعه بعد السالكين ولأكد وهوه من المعدين ولأهدك من الحافظين اللهم إنا لنا أتمن في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وزوننا جميلا هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك برسلك ونجيبه من الدين وتوجهنا إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بإحسان والسيئ بما سعل والمؤمل بما أمل ونرى ممن أسره الحبيب وظهر أوله وظهر ورمى ببركة وشيء وأولادنا والدينا على قدرنا ودينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع البلاد وعد مراد للقوم في جميع أقدار المشورة ومع الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة وصف لهم قربة المقربين واقضيتينا الدين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واغفر شر المرتدين والظالمين موزة العدل بولاة الحق في جميع النواهي والأقطار وعيده بالتعيين من عندك ونصر على المعانين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا وفي الحسن المكين من الذنوب والخطايا وعذبنا في العمل بطاعتك وسلم في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا بخير واختم لنا منك بخير اجمعين وصلي وسلم على هذا الحبيب المحبوب بأجل السماء والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه من إليه منسوب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan,
Bapak Penceramah Al-Mukarram Ustadz Hazi Mubarok, Kepala Sekolah, Wakil Kepala Sekolah, Bapak Ibu Dewan Guru SMA Negeri 11 Banjarmasin, dan staf administrasi sekolah, para mahasiswa PPL Universitas Lambang Mangkurat, para tamu undangan hadirin hadirat, serta teman-teman yang saya sayangi. Puji syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala karena berkat rahmat dan hidayah-Nya juga kita dapat berkumpul di tempat yang mulia ini dalam acara peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1443 Hijriah. Dengan tema kita hari ini, jadikanlah hikmah Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk meningkatkan semangat kepedulian kepada sesama di tengah pandemi COVID-19. Salawat serta salam selalu tercurah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat dan kerabat beliau hingga yaumul kiamat. Pada kesempatan kali ini izinkan saya selaku pembawa acara memperkenalkan diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Inayatul Rahma. Baiklah, pada kali ini saya akan bacakan susunan acara kita pada hari ini. Pertama, pembukaan. Kedua, kalam ilahi. Ketiga, sambutan. Keempat, tausiah agama. Kelima, doa. Dan terakhir, penutup. Untuk mulai acara pada hari ini, marilah bersama-sama membacakan surah Al-Fatihah. Yang kedua ialah pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh kori kita, Saudara Adi Dharma Surya Nugroho. Kepada Saudara Adi Dharma Surya Nugroho, dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا
إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفنا فلا يعزين وكان الله غفورا رحيما صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sadaqallahul Azim. Terima kasih kepada saudara Adi Dharma Surya Nugroho. Semoga dengan pembacaan Al-Quran tadi kita semua mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Amin amin ya Rabbal Alamin. Selanjutnya, acara yang ketiga ialah sambutan yang akan disampaikan oleh wakil kepala yang diwakili oleh Bapak Dr. Andos Wiji Suparmin. Kepada Bapak Dr. Andos Wiji Suparmin, dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bersyukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan mengucap alhamdulillah. Salawat serta salam semoga senantiasa Allah curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang saya hormati, yang sama-sama kita muliakan, Ustaz Haji Mubarak dari Kemenak, kota Pak, provinsi. Dari Kemenak Provinsi, Bapak-bapak, Ibu-ibu, Dewan Guru SMA Negeri 11 Banjarmasin, adik-adik mahasiswa PPL, serta seluruh pengurus OSIS dan grup HAPSI yang bisa berhadir pada hari ini. Yang pertama, saya mewakili Kepala
SMA Negeri 11 Banjarmasin, Ibu Sari Oktarina MPD, mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Ustadz Haji Mubarak yang berkenan hari ini berhadir di tengah-tengah kita untuk nanti memberikan tausiah atau nasihat berkenaan dengan peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tahun 1443 Hijriah. Kemudian saya juga mengucapkan terima kasih dan apresiasi pengurus OSIS dan anggota grup HAPSI SMA Negeri 11 sehingga hari ini bisa terlaksana peringatan Maulid tersebut. Dan perlu kami sampaikan juga kepada Bapak Ustadz bahwa tidak semua siswa dihadirkan karena disiarkan ini live streaming juga. Nah, jadi langsung siswa di rumah ini bisa meliput kegiatan pada hari ini. Kemudian kami menghimbau kepada seluruh siswa yang sudah berada di rumah, yang berada di rumah, yang mengikuti kegiatan ini secara streaming juga bisa bersungguh-sungguh mengikuti kegiatannya, mendengarkan ceramah atau nasihat dari Ustadz Haji Mubarak pada hari ini, sehingga kita benar-benar bisa memahami, kemudian bisa mengamalkan, melaksanakan sesuai tema yang kita tampilkan pada hari ini. Jadikan hikmah Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam untuk meningkatkan semangat kepedulian kepada sesama. Jadi ini tidak di masa COVID saja dan seterusnya nanti ya. Jadi kita semangat kepedulian ini dengan cara berbuat baik kepada sesama Muslim ataupun non Muslim. Karena sudah diperintahkan juga oleh Allah SWT di dalam Al-Quran bahwa kita senantiasa diharapkan selalu berbuat baik. Ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Jadi kita selalu berbuat baik karena Allah menyukai orang-orang yang berbuat baik. Kemudian kami mewakili kepala sekolah keluarga besar SMA Negeri 11 memohon maaf kepada Ustadz Haji Mubarak apabila dalam penyelenggaraan peringatan pada hari ini terdapat kekurangan-kekurangan. Mudah-mudahan apa yang menjadi niat kita, tujuan kita peringatan Maulid ini bisa tercapai dan dapat ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Demikian sambutan dari saya mewakili kepala sekolah. Mohon maaf apabila ada perkataan yang kurang berkenan. Billahi taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian sambutan dari Bapak Dr. Andos Wiji Suparmin atas sambutannya. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, marilah kita masuk pada acara berikutnya, ceramah agama dari Ustadz Haji Mubarak. Kepada Ustadz Haji Mubarak, dipersilahkan. Izin membuka. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya Allah, inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka antallah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad ولم يقل له كفوا أحد. اللهم يا الله أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور العلم وافتح علينا أبواب رحمتك وصلى الله على النبي صلى الله عليه وسلم
walhamdulillahi rabbil alamin. Yang sama-sama kita hormati Kepala Sekolah SMA Negeri 11 atau yang mewakili Wakil Kepala Sekolah, segenap Dewan Pengajar, para Dewan Guru, adik-adik yang melaksanakan praktek kerja lapangan, seluruh anak-anakku, adik-adikku, siswa dan siswi yang berhadir maupun yang berada di rumah yang mengikuti secara live streaming melalui aplikasi OBS, yang insya Allah seluruhnya dalam rahmat Allah. Segala kemuliaan dan keagungan hanyalah milik Allah. Kepadanya puji syukur, alhamdulillah terpanjatkan salawat dan salam bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keberkahan dan rahmat Allah senantiasa teriring bagi keluarga Rasulullah, zuriat Rasulullah, para sahabat, para tabi'in, para syuhada, para aulia, guru-guru kita semua, dan mudah-mudahan rahmat dan keberkahan Allah juga selalu terlimpah kepada kita semua dan keluarga kita, termasuk keluarga besar SMA Negeri 11 Banjarmasin. Mudah-mudahan kesehatan, keafiatan, keselamatan selalu menyertai kita. Amin, Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, anak-anakku, siswa dan siswi SMA Negeri 11. Begitu mulianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga Allah pun memanggil beliau dengan lakop gelar kemuliaan itu. Selalu saja di dalam Al-Quran disebutkan, ya ayuhan Nabi, ya ayuhar Rasul, wahai Nabiku, wahai Rasul utusanku. Siogenya pun bagi kita memanggil beliau dengan kemuliaan beliau, lalu diajarkan oleh para pendahulu kita, guru-guru, satu ayat di dalam surah An-Nur ayat 63. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Janganlah engkau panggil sebutan nabi, rasul di antaramu dengan engkau menyamakan panggilan satu kepada panggilan lainnya di antaramu. Sehingga para ulama dulu seringkali untuk membedakan antara penyebutan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Muhammad lainnya, termasuk yang berbicara ini Muhammad Mubarak. Bahkan di sekolah ini kiranya banyak juga yang bernama Muhammad. Untuk membedakan itu, kita seringkali menyebut dengan Sayyidina Muhammad, Maulana Muhammad, Syafi'ina Muhammad. Bahkan kalau nama ini disebut, haruslah diiringi dengan salawat dan salam kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Ibadah yang memiliki kekhasannya tersendiri. Kenapa dikatakan demikian? Allah memerintahkan kita berzakat, berhaji, salat lima waktu. Allah kadang menggawinya, tetapi Allah memerintahkan kepada kita bersalawat atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah pun melaksanakannya. Tadi Ananda Qori kita menyampaikan ayat surah Al-Ahzab, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat-malaikatnya bersalawat atas Nabi. Hai orang-orang yang beriman, sallu alaihi, sampaikan salawat atas Nabi, wasallimu taslima, dan sampaikan salam penghormatan.
ibadah yang bukan hanya diperintahkan kepada kita, tetapi para malaikat, bahkan Allah sendiri pun melakukannya. Salawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di dalam tafsirnya, baik tafsir Kementerian Agama, tafsir Ibnu Katsir, tafsir At-Tabari, sama pemahamannya. Kalau Allah yang bersalawat, maka bermakna Allah melimpahkan rahmat. Kalau para malaikat yang bersalawat, bermakna para malaikat mendoakan orang-orang beriman mendapatkan rahmat. Tetapi kalau orang-orang yang beriman yang bersalawat, justru rahmat itu kembali tercurah kepada diri orang-orang yang bersalawat. Bagaimana pemahamannya? Bukankah kita bersalawat kepada Rasul, tapi justru kita yang mendapatkan rahmat? Ilustrasinya mungkin seperti inilah. Ini air di dalam gelas. Ini hampir penuh air ini. Kalau ulun tuang terus air ke dalam gelas ini, insya Allah melimpuar. Bahasa kita kan begitu. Membasahi apa yang parak gelas ini. Semakin dituang lagi dua botol, banyak benar minum mulu ini nanti. Dituang terus, maka semakin banyak melimpuar. Membasahi apa yang di sekitar gelas ini. Belum lagi seember dituang, belum lagi setandon dituang, maka membasahilah. Ya, anggap sepertiga atau seperempat atau seperenam dari ruangan ini. Karena apa? Terus dituangkan di dalam gelas. Kalau disebutkan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aku tiada mengutusmu hai Muhammad melainkan menjadi rahmat bagi semesta alam. Siapa rahmat bagi semesta alam? Adana Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu nah rahmat. Pemahamannya sebentar. Penuh dengan rahmat. Disampaikan salawat dan salam, terus disampaikan salawat dan salam, melimpuarlah rahmat itu. Siapa yang takana limpuarannya rahmat? Yang takana limpuarannya rahmat adalah ia yang parak lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa nang basah? Nang basah nang parak lawan gelas ini. Karena terus dituangkan. Sampaikan salawat dan salam kepada Rasulullah, maka melimpuarlah rahmat itu. Dan siapa nang takana limpuaran rahmat? Yang takana limpuaran rahmat adalah ia yang parak lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu siapa yang parak dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Inna aulan nas bi yaumil qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Begitu di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya yang terdekat denganku bahkan di hari akhir adalah mereka yang banyak bersalawat atas diriku. Karena itulah orang yang bersalawat justru ia yang mendapatkan rahmat. Baik anak-anak kita di belakang ini insyaallah, dan kita yang mendengarkan insyaallah, limpahan rahmat akan terlimpah. Sekolah ini, kalau Masya Allah, ini luar biasa. Berapa puluh tahun, sudah 26. Baru tahun ini, sudah mulai berdiri musola kita. Mudah-mudahan dari musola ini nanti, bukan hanya suara azan yang terdengar, mudah-mudahan dari ya speakernya akan terdengar Asma'ul Husna, zikir membesarkan Allah. Dari speaker musola ini pun akan terdengar salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa? Agar sekolah ini semakin diberkahi dan dirahmati Allah. Rahmat. Masyaallah. Banyak nang sayang lawan sekolah ini. Warik-warik aja sarang. Hendak yompat ke sekolah. Kenapa ulun tahu? Kita sekampung karena ulun rumah di Sungai Andai. Ulun parak sini juga rumah kan, jadi sore hari warik hendak mengisi. Baik. Apa ini disebut dengan rahmat? Kasih sayang Allah.
Kalau sudah kasih sayang Allah ini sulit ukurannya dengan akal pikiran kita. Sebab ukurannya sudah Allah memberikan kasih dan sayang. Jadi kalau ada istilah ya, sakinah, mawadah, rahmah. Mawadah itu kan cinta kasih antara sesama makhluk. Ya. Rahmah cinta kasih, tapi Allah yang memberikan. Mungkin ada dari siswa-siswi kita atau bahkan kita yang berdoa karena dikabulkan, maka Allah sayang aja. Nah, ini keawaman kita kadang. Kadang kasih sayang itu bisa jadi tidak diberikan apa yang kita pinta. Misal begini, adik-adikku, anak-anakku, kalian punya adik kecil. Minta kepada kalian, minta dibelikan es krim. Es apakah himba bulik sekolah? Kak, bulik kena, ujar ading. Nah halus nih ading nih. Ada yang TK, ada yang sebagian yang punya adik ya masih belum masuk sekolah. Kak, bulikannya kena nukarkan es kayak kemarin. Kak ini sayang sama adiknya. Disisakan uang belanjanya, uang jajan disisakan. Untuk apa? Beli es nanti buat adik saat pulang. Kan buat adik di rumah. Maka dibelikanlah es krim. Datang ke rumah, niding. Pesanan nikam, niding. Kasan nikam. Kenapa diberikan? Kenapa dibelikan dan diberikan? Karena sayang. Suatu ketika, si adik kecil ini batukan selismaan. Dahulu biasa aja wah ini selismaan dicurigai orang. Musim corona ini. Melihat tiba-tiba makanya belum menahan benar supaya ada batuk. Minum aja dulu kalau gitulah. Lu mohon maaf memilih nang berwarna aja nih. Anak-anakku yang di rumah, mohon izin ya minum ya. Bapak jangan di ghosting. Wah ini guru banyak di ghosting oleh kanak-kanakan. Aplikasi OBS kah? Zoom kah? Google Meeting kah? Kakanakannya narannya aja layar. Hilang layar. Gurunya bepander, kakanakannya main game di higa. HP 2. Banyak di ghosting. Ada nih tinggal angguring. Ah, baik. Suatu ketika bingusan, batukan ading nih. Kak, bulikannya tukarakan es lah. Dibelikan? Tidak. Kenapa? Ujar kakak, ikam dingai batukan. Atau pas datang kada ditukar. Kenapa kada ditukaran es? Ikam batukan. Ikam selesmaan. Kena tambah garing. Kenapa tidak diberikan dan tidak dibelikan? Karena si kakak sayang. Kayak itu Allah sayang lawan kita. Kita berdoa, ya Allah. Mudah-mudahan ulun dapat nilai terbaik di kelas. Allah sayang. Karena diberikan itu kepada si anak ini. Rengkeng dua dari akhir. Kenapa? Allah tahu kalau ini orang rengking satu tarus, tabiatnya pembawaannya sombong, kayaknya tambah angkuh. Allah sayang sama hamba ini. Maka ya kada dijadikan inya lebih memahami waktu misal menghadapi ujian daripada kawan lainnya. Itu pun karena sayang. Allah Maha becalon misalnya kepala daerah ini. Bertiga becalon. Mengundang grup maulid SMA Negeri 11. Mengundang yatim piatu Al-Hidayah. Mengundang habaib, para asatid, para ustaz, para tuan guru. Semua minta doakan jadi agar menjadi wali kota, agar menjadi kabulkah ketiga-tiganya? Kada. Satu aja nang kabul. Nang dua bagaimana? Kada jadi gubernur, kada jadi bupati, kada jadi wali kota. Yang dua bagaimana? Bisa jadi Allah sayang. Karena sayangnya Allah itu, karena sayangnya Allah itu, Allah tidak ijabah.
Kenapa? Oh ini orangnya lalai. Siapa tahu gara-gara dia memarap masuk penjara. Siapa tahu gara-gara ya, lengah sedikit. Iya. Ada yang nelpon langsung, jadi supaya tahu dan makin pandang. Kalau tahu siapa pokoknya. Oh yang satu orangnya keluarganya tidak terurus, bagaimana mau ngurus banyak orang? Nah tidak dijadikan agar dia fokus untuk mengurus keluarganya. Siapa yang mengaturnya? Allah. Rahmat, kasih sayang Allah subhanahu wa ta'ala. Bagaimana bentuk kasih sayang itu? Allah yang berikan. Ini sholawat. Sholawat macam-macam. Yang dibaca tadi macam-macam. Pahamlah tinggi kemampuan yang dibaca tadi sholawat. Artinya? Kada. Sama aja kita. Paham? Kada. Sama. Kita kada tahu yang dibaca. Tetapi tetap dengan ketidaktahuan itu Allah limpahkan rahmat. Itu istimewanya. Allah melimpahkan rahmat. Yang kita tahu di situ ada salawat, di situ ada salam. Syair yang dibaca, yang kita tahu itu adalah pujian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kada tahu rahmat Allah terlimpah kepada kita berada. Itu tanda cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingat di dalam hadis Rasulullah, man ahabba syai'an aktsara min dzikri. Siapa yang cinta seseorang pasti, siapa yang cinta sesuatu pasti ia akan banyak menyebutnya. Siapa yang cinta sesuatu ia akan banyak menyebutnya. Cinta kepada Rasulullah maka banyaklah menyebut nama ini. Kalau nama ini disebut haruslah diiringi dengan salawat dan salam kepada Rasulullah SAW. Oh anak-anakku, ini umur-umur sekian ini kan sama aja bang ya kita bahari lah. Benih-benih jatuh cinta itu sudah mulai muncul kan. Ya yeah, enak ya. Benih-benih jatuh. Tapi takutan kalau dikawinakan. Kenapa kau takutan? Belum kuliah, belum megawi. Kada dapang syarat kawin, menikah itu harus kuliah. Jadi kalau siap ya menikah saja. Kata itu tadi itu. Wah. Ada anak baru masuk. Penerimaan siswa baru. Ini kita akui saja memang benih-benih kayak muncul naksir itu ya di usia begini. Naksir seseorang. Hanya masuk pintu gerbang nah. Kita di sini nah. Sudah deg-degan tuh. Mencari namanya. Siapa nama lengkapnya, di mana rumahnya, apa gawian orang tuanya. Kalau anak polisi aku gak ada jadinya. Dicari itu. Bahkan disebut. Ulun dulu waktu SD. Ulun ingat banget waktu SD. Ulun kada tahu lah bubuan ading-ading ini. Di meja ulun nih. Di meja. Betulis tuh. Mubarak. Gambar lop nang kayak itu nih. Mila Rabiati, tahu mana orang ini? Senangnya sampai ulun ampun maaf, buang hajat di WC. Melamun di WC itu tangan bergerak pakai pensil Mubarak lop Mila. Setiap ke WC melihat di tulisan itu senyum-senyum sorangan. Pada orang ingin kada tahu kita senang. Han SD. Apalagi SMA. Masuk dari gerbang. Mencoba berkenalan. Oh ini zamannya handphone bahari kita kada ada. Handphone. Cuma mengirim nangka ini aja dan mencoba dapat nomor nih. Assalamualaikum. Ini ading-ading kita nih nang. Assalamualaikum. Lah 5 menit lihat dibalas juga kah? Kada. Sesepuluh menit
ada. Malam, hendak gurih sudah mengantuk, tetet, ya bunyi, oh, cepat melihat ini. Ah, dijawab. Waalaikumsalam. Manang tadi mengantuk kada jadi guring. Han, kayak itu tuh. Iya jua tahu deh. Isuknya mau WA pulang. Sudah sholat belum? Kayak Pak Alimnya nih. Sudah sembahyang kah? Lah. Kalau sudah mamam enggak itu? Sudah kakak pang, oh melikio kakak tuh nang luar. Masya Allah. Disebut kadang namanya, dilihat. Kenapa? Senang. Nah kalau kita cinta kepada Rasulullah, banyaklah kemudian membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan mencintai Rasulullah ini harus melebihi daripada apapun. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahaba ilaihi mi walidi wa walidi wa nasi ajma'in. Tidak akan sempurna iman seseorang kecuali aku lebih dicintainya daripada dia mencintai orang tuanya dan anaknya, wa nasi ajma'in, bahkan manusia seluruhnya. Jadi luput kita kalau mengadakan peringatan maulid sekedar seremonial belaka. Yang iya adalah ini mengingatkan bahwa kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melebihi daripada apapun. Begitu ya? Melebihi daripada apapun. Kalau kada man nasiya alayya salatan faqad akhta'a tariqal jannah. Hadis riwayat At-Tirmidzi. Siapa ia yang lalai, lupa nasia itu lupa artinya. Apalagi lalai bersalawat atas diriku, faqad akhta'a tariqal jannah, maka ia telah tersesat jalannya menuju surganya Allah. Nah, ini pertama sesi sebelum masuk kepada tema. Karena sudah disediakan tema berarti ulun harus menyesuaikan. Tanda cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu bagaimana Rasulullah cintakah kepada kita? Masya Allah melebihi kita cinta kepada beliau. Di penghujung hayat beliau, beliau mengumpulkan para sahabat. Mengumpulkan para sahabat. Rasulullah curhat. Apa curhatan Rasulullah? Aku rindu dengan saudara-saudaraku. Bahasa kita, aku rindu lawan dingsanak-dingsanakku. Umar ibn Khattab, Abu Bakar, berpandang-pandangan heran dengan apa yang diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Umar menyampaikan, ya Rasulullah, bukankah kami saudara-saudaramu? Bukankah kami ini beratan dingsanak-dingsanakmu? Rasulullah menggeleng, tidak. Kalian ashabi, kalian sahabat-sahabatku. Kan itu ada istilah sahabat itu dari mana? Abu Bakar, Utsman, Ali, yang mereka sejaman dengan Rasulullah dan mereka beriman, yang mereka melihat Rasulullah. Disebut sahabat. Karena Rasulullah sendiri yang mengatakan, tidak, kalian adalah ashabi, kalian adalah sahabat-sahabatku. Yang kurindukan itu, yang kucintai adalah mereka yang beriman kepadaku tapi tidak pernah bertemu dengan diriku. Kita jangan-jangan termasuk orang-orang yang sangat dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita jangan-jangan yang dirindukan itu. Sehingga bahkan menjelang ajal beliau menyebutkan ummati, ummati, ummati. Siapa? Ya tadi tuh, yang dirindukan oleh Rasulullah, mereka yang beriman tapi tidak bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah cinta kepada kita, beratan. Bahkan saat nyawa itu sudah mulai bergerak dari tubuh Rasulullah, Rasul mengatakan kepada Jibril, Jibril, beginikah rasa
sakit saat sakaratul maut itu? Jika demikian, timpakan sakit umatku pada saat ia sakaratul maut kepadaku saat ini, wahai Jibril. Saking cintanya Rasulullah kada mau kita tersakiti. Begitu cinta Rasulullah SAW. Bahkan kecintaan itu, beliau tanpa pamrih, tanpa pandang bulu, ke siapapun dicintai oleh Rasulullah SAW. Tapi buahnya, hasil daripada kecintaan itu luar biasa. Contoh, Rasulullah, kalau melewati satu lorong jalan, nah terbiasa di atas sana ada seseorang tua renta yang ia mencaci maki Rasulullah, yang ia kadang melemparkan kotoran kepada Rasulullah. Dilempar, dicaci maki, Rasulullah hanya membalas dengan senyum. Itu Rasulullah. Kalau ding bubuhan ikam, dicaci maki, dihina oleh kawan tiap hari, kira-kira ikam hendak membalas sekolah. Kira-kira kalau ikam merasa jago, ikam hendak tampar itu orang sekolah. Tapi Rasulullah tidak, menghadapinya dengan penuh senyum. Suatu ketika Rasulullah lewat lorong itu, tidak ada lagi orang yang melemparinya dengan kotoran, orang yang mencaci maki, tidak ada lagi. Justru Rasulullah betakun, mana orangnya? Ujar masyarakat sekitar, orangnya sakit. Terkejut Rasulullah, kembali ke kediaman, menyediakan roti sarit, gandum sarit, kemudian disediakan kurma, air. Rasulullah mencari ke rumah ini, ketemu rumah orang tua renta ini, Rasulullah masuk ke dalam, Rasulullah suapi ia dengan minuman, Rasulullah suapi ia dengan makanan, disuapi dengan kurma. Terkejutlah orang tua ini, engkau kan Muhammad yang aku caci maki, yang aku benci. Kenapa engkau sekarang datang ke sini? Sejak aku sakit tidak ada seorang pun yang datang menjengukku, terlebih melayaniku makan. Rasulullah hanya tersenyum. Yang Rasulullah lakukan apa? Peduli. Begitu kan? Nah, hanya masuk ke tema kan? Ada kata-kata pedulinya nih. Kata mesti COVID dulu. Peduli Rasulullah, berbagi Rasulullah SAW. Sungguh mulia engkau Muhammad, bimbinglah aku bertuhankan Tuhanmu. Sekali bersuara Rasulullah adalah membimbing orang ini dalam syahadatain, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu Rasulullah. Seharusnya kan kita kayak itu juga, karena anak kita ini kan Rasulullah adalah idola yang diumpati, yang pantas dituruti. Coba, seandainya kasus tadi, ini kekawanan, ada yang satu merasa sok karat, sok jago, mengancam lah, karena menghina apa segala macam. Berdiam aja siswa yang dihina ini. Sekali waktu sakit orang itu, datang mah, siswa-siswi, yang dihina ini datang mah, aku kan dihina olehnya. Kalaunya seandainya kan, kalaunya terbawa emosi, tidak mengumpati Rasul, pasti mencaci maki juga tuh. Syukuris itu garingnya, mati-mati sekali, ada yang menyumpah. Tapi kalau kita berbuat baik, datangi ke rumahnya, begitu ya, sering silaturahim, insya Allah kita dengan berbuat baik begitu kepada orang itu, orang itu juga tidak zolim kepada kita. Bahkan bisa jadi kalau dia simpatik, dia akan ikut dengan apa yang ya, kita lakukan, yang kita terbiasa lakukan. Kalau orang itu simpatik, bisa jadi kita kan berprasangka baik saja, bisa jadi karena dia kurang perhatian di rumahnya atau ada apa begitu. Dengan demikian kita memberikan perhatian, kita peduli terhadapnya, insya Allah. Baik, apakah pamrih Rasulullah melakukan itu? Pamrih kah artinya mengharap sesuatu kah agar orang ini karena masuk Islam? Ada yang diunting. Kada jua kita pikir. Buktinya setelah mangkatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa yang menjadi khalifah setelahnya? Abu Bakar? Ya, setelah Rasulullah mangkat yang menjadi khalifah pertama?
Abu Bakar As-Siddiq. Anak-anak kita harus tahu itu ya. Ya baik. Anak kita harus tahu sebelum melanjutkan kisahnya. Kenapa jadi harus tahu? Kurang mungkin pembelajaran agama kita. Bahkan di perkuliahan itu SKS begitu kurang. Padahal begitu penting pembelajaran tentang agama, bentengnya di situ. Jadi di kota-kota besar ada penelitian, termasuk Jakarta apa segala macam, terjadi tawuran. Anak-anak SMA kan suka tawuran di sana. Kalau kita alhamdulillah di Banjarmasin ini masih tenang. Ya. Jiwa-jiwa kebaikan, akhlakul karimah itu mudah dibangun di daerah-daerah, termasuk di daerah ini, Sungai Andai ini, karena masih lingkungannya perkampungan. Walaupun ini yang kadang bisa merusak kita, tetapi ini juga banyak manfaatnya. Ya, tapi ini juga banyak merusak, karena dari luar informasi masuk begitu mudah. Jadi sedikit dulu ya, kenapa jadi penting begitu. Pendidikan pertama kepada anak yang kita berikan saat dia lahir adalah pendidikan tauhid, dengan mengazankan di telinga kanannya dan diikomahkan di telinga kirinya. Seiring dengan waktu, orang tua berpikir begini kadang, belanja baju anak, bang, kak, ini lucu nih, ujar mamanya, ada gambar bonekanya, baju ini aja kita beli. Lucu menurut siapa? Kuitan. Anak bayi merasa itu lucu? Enggak, yang ada tahu. Ditukarkanlah. Seiring dengan waktu, si anak perempuan, ikam jangan bermain itu. Ikam bermain boneka. Nina, abah tukarkan boneka. Hello Kitty, Mickey Mouse, Donald Duck, Gaffy, Sonny Sip, sampai kepada Barbie, Frozen. Dan sepupu-sepupunya. Ada apa? Nah, lakian. Robot-robotan dong. Robot-robotan. Power Rangers. Dahulu kita zaman Megaloman aja bang lah. Power Rangers. Avenger ya, Avenger. Hulk. Hulk tuh nang kayu lentekan awaknya. Thor. Captain America. Belum lagi nang men-men-men lainnya tuh, Batman, Superman, ya dan lain sebagainya, dan sepupu-sepupunya. Ingat dalam hadis ya, kullu mauludin yuladu ala fitrah, setiap anak dilahirkan dalam keadaan fitrah. Fa'abawaihi yuhawidaniha au yunasirani au yumajisani, maka orang tuanya lah yang akan mengakibatkan anak ini bermental Yahudi, Majusi atau Nasrani. Secara tidak langsung, kita mengajarkan kepada anak-anak kita, nak, ini cintai Barbie, proses. Nak, ini senang ini. Hulk, Thor, Captain America, dan segala macamnya. Power Rangers. Seluruhnya fiktif. Kenapa fiktif? Kadeda, Mickey Mouse itu mana yang dibawa? Ya Allah. Tikus kan itu? Iya, iya. Donald Beck itik kalabiu. Fiktif beratan. Hulk, fiktif. Senanginlah. Ini berarti kita menyuruh menyenangi tokoh-tokoh fiktif. Seiring waktu berjalan, anak ini sudah senang, cenderung senang. Sehingga pada saat SD-nya, mak tukarakan sepatu Hello Kitty. Harus Hello Kitty tuh. Sampai ulas tilam, sarung bantal, lapik lemari, Hello Kitty. Sepatu Hello Kitty. Sepeda, kada mau kalau kada ada gambar Hello Kitty. Sama kayak lakian. Tukarakan ini segala macam. Ditukarakan juga oleh kita tuh. Bukannya kada boleh, bang. Ya, kadang nang begambar nang itu nang tamurah baju. Ya kan ya? Coba. Itu orang barat luar biasa itu. Oh apa? Ya, ini dakwahnya mereka. Secara tidak langsung terpatri di hati anak-anak kita senang dengan tokoh-tokoh tersebut. SMP, SMA. Nalih nang bebinian tuh disuruh berjilbab. Kenapa? Dalam pandangan mereka berjilbab tuh tidak cantik. Yang dalam pandangan mereka
Yang cantik itulah yang rambutnya lurus, sehingga yang ikal-ikal sedikit rebonding. Oh, yang cantik itu seperti Barbie, seperti Frozen. Maka banyaklah yang mencet rambut. Kada berataan di sini barang biru. Lewat kakawanannya SMA di muka rumah berkipas. Hendak menunjukkan bahwa rambut ini terurai bagus. Sulit dijilbabin. Kenapa? Ya wajar. Orang tuanya dari halus mengajarkan cintalah, cintailah, prosen cintailah, berbi. Ya ini mumpati itu. Ya, mumpati itu. Tawuran. Apa yang dibawa biasanya bubuan tawuran tuh senjatanya tuh? Eh, jole. Pendeng, pendeng apa besi apa tuh? Ger-ger ger motor. Ya, nang itu nang dibawa. Celurit ya jualah. Kadang bawa pedang dan mandau gitu. Kenapa mereka jadi begitu loh? Wow, gagah sakan no, paling muka no. Sakan paling harat itu. Merasa paling jago sudah. Dan saat SD, SMA pun kalau memukul orang, orang jatuh, orang menangis, bangganya luar biasa. Kenapa? Ya wajar, orang tuanya dari halus mengajarkan tentang robot yang tadinya, nih coba lihat cerita-ceritanya, yang hebat itu adalah yang terkuat, yang hebat itu punya senjata seperti Thor, maka bisilah kemudian gear motor dalam tas, mas bisilah macam-macam ya, senjata itu, nah kayak apa? Dalam pikiran mereka. Kadapang mengumpati Kapten Amerika Kadapang cumanya sudah tertanam bahwa yang hebat itu yang sekali pukul jatuh lawan. Yang mengolah kawan lari takutan. Itu yang hebat. Nah, lupa kita bahwa mengajarkan kepada anak kita yang terhebat itu adalah jiwa-jiwa penyabar seperti Rasulullah. Jiwa-jiwa pemaaf seperti Rasulullah. Jiwa-jiwa dan seterusnya. Jiwa-jiwa yang memiliki kasih sayang seperti Rasulullah ajarkan. Jiwa-jiwa yang ia berbagi toleran terhadap sesama yang seperti Rasulullah contohkan. Maka berharap benar lawan sekolah berarti kalau itu. Karena itu bawaan dari didikan orang tua. Siapa yang akan bisa kemudian mengimbangi pola pikir mereka. Kita harap sekolah. Karena lebih banyak waktu mereka selain di rumah adalah di sekolah, itu saja. Guru-guru yang memberi, contohnya memberi pembelajaran. Tapi wah ini guru-guru gin kadang dilawan. Ia merasa harat kalau kawa. Ya itu bang, melawan gurunya. Lupa kita mengajarkan tentang itu. Dan lupa kita mengajarkan tadi tentang tokoh-tokoh Islam. Jangan-jangan mereka... Ya dari anak-anak itu lebih kenal dengan tokoh-tokoh fiktif itu daripada mereka kenal dengan siapa Abu Bakar, siapa Umar, siapa Utsman, siapa Ali. Jangan-jangan mereka lebih kenal dengan tokoh-tokoh fiktif itu daripada mereka kenal dengan, ya kalau mungkin Nabi Musa tahulah mereka kisahnya. Tapi Nabi Idris, Nabi Ilyas, Nabi Ilyasa, jangan-jangan kita pun orang tua tidak tahu tentang kisah itu. Yang perempuan, mereka mengidolakan, nah, semakin remaja, gaya-gaya Barbie dan prosen dibawalah misalnya oleh kalangan Korea, K-popnya. Lalu remaja ini, cewek-cewek, hendak juga berpenampilan nang kayak itu. Kenapa? Mereka mengidolakan. Lalu akhirnya mengumpati. Berat bagi mereka untuk berjilbab. Kenapa? Sebab yang diajarkan kepada mereka, ini cintai ini Frozen, ini cintai orang seperti Barat, ini cintai orang seperti Korea ini. Jangan-jangan mereka tidak mengenal siapa Aisyah radhiyallahu anha, siapa Fatimah, siapa Khadijah, siapa Maryam. Begitu ya? Lupa kita mengenalkan itu kepada mereka. Tidak terlambat. Kenapa dikatakan tidak terlambat? Karena mengenalkan Rasulullah kepada mereka, cerita para sahabat, cerita para nabi, ada keberkahan di sana. Sesuatu yang berberkah biasanya lebih abadi daripada sesuatu yang fiktif, tidak ada apa-apanya. Baiklah. Nah,
Ini nang jadulun tadi penting kan kita mengenal siapa Rasulullah, para sahabat dan segala macam. Panjang cerita yang tentang tokoh tadi kita berbulik kepada asal tentang kepedulian. Tadi baru satu kisah yang diceritakan, yakni orang yang menimpuk Rasulullah dengan kotoran, orang yang mencaci maki. Kemudian sekali Rasul bersuara adalah membimbing syahadatain. Ujar ulun pamrih kah kita. Sampai kepada pertanyaan terakhir kepada ading kita di belakang, anak-anak kita. Setelah mangkat Rasulullah, siapa yang menjadi khalifah pertama? Abu Bakar. Yang kedua? Kenapa ada di suaranya? Yang ketiga? Pura-pura andungan nih, jaim kah atau apa nih? Atau kada ada sesulungan banyu nih, ada dua. Baik. Sudah 45 menit, ulun sebentar cerita. Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. Khalifah Abu Bakar As-Siddiq ini setiap apa yang dilakukan oleh Rasul diumpati oleh Abu Bakar As-Siddiq. Nah, betakunlah lawan Aisyah. Aisyah ini adalah istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang juga ada adalah anak-anaknya Abu Bakar As-Siddiq. Jadi Abu Bakar itu selain sahabat ialah mintuhannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betakun lawan Aisyah. Wahai Aisyah, apa yang dilakukan oleh Rasulullah yang aku tidak pernah melakukannya? Ada, ya Aisyah. Takajutlah Abu Bakar As-Siddiq. Apa itu wahai Aisyah? Ujar Aisyah, kalau Rasulullah ke pasar di pinggiran kota Yasrib Madinah, di situ ada seorang pengemis buta Yahudi. Pengemis buta Yahudi. Selalu didatangi oleh Rasulullah, disuapkan makan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada pikir panjang lagi Abu Bakar menyiapkan roti gandum, berangkat menuju pasar di pinggiran kota Yasrib Madinah. Dicari pengemis buta Yahudi ini, ada. Tapi anehnya pengemis buta Yahudi ini untuk menarik simpatik orang berucap nang menghina Rasulullah. Jangan umpati Muhammad. Muhammad itu penyihir. Jangan umpati Muhammad. Selalu itu diucapkan oleh pengemis. Inikah orang yang jadi Abu Bakar? Maka Rasulullah menyuapinya makan. Tapi karena Rasulullah melakukan, maka Abu Bakar dekati. Pelan-pelan Abu Bakar suapkan roti ini ke mulutnya si pengemis. Ujar pengemis ini, engkau bukan orang biasanya yang menyuapiku makan. Kemana orang yang biasa menyuapiku makan? Tapi Abu Bakar terus saja menyuapi sambil mengatakan, aku yang menggantikannya sekarang. Tidak, ujar si pengemis ini, engkau berbeda. Di mana bedanya? Tanya Abu Bakar As-Siddiq. Orang yang biasa menyuapiku makan itu adalah bagian-bagian yang terbaik dari roti itu yang disuapkan. Sedangkan engkau terasa kasar di mulutku. Ibarat roti kita tuh Abu Bakar ini menyuapi lawan kulit-kulit rotinya gitu. Kalau Rasulullah adalah bagian yang terbaik dari roti itu. Nah, terasa kasar di mulut pengemis ini. Menangis Abu Bakar As-Siddiq. Kenapa? Di dalam menyuapi makan pun kada sebaik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal Abu Bakar saat menyuapi itu selalu dipadahi oleh si pengemis ini, disuapi, jangan umpati Muhammad. Muhammad itu pembohong, disuapi lagi, Muhammad itu penyihir. Terus disuapi. Dalam hati Abu Bakar tahannya, Bang, Rasulullah. Lalu Abu Bakar ini penasaran bertakun, apakah engkau tidak mengetahui siapa yang menyuapi makan selama ini? Tidak. Yang aku tahu aku sayang sama dia. Aku merindukannya. Betulkah engkau tidak tahu? Betul. Bahkan setiap aku menanya siapa namanya, ia tidak pernah menjawabnya. Ia hanya menyuapiku makan. Artinya kada bersuara, menyuapi aja. Kemana dia sekarang? Kada tahan lagi Abu Bakar. Dia mangkat. Tercekat mulut pengemis ini, pengemis buta Yahudi ini. Bahkan sampai mangkatnya aku belum mengetahui siapa namanya. Bolehkah aku mengetahui siapa namanya? Ujar si pengemis buta ini. Abu Bakar mengatakan, ini kada tahan lagi Abu Bakar. Lalu Abu Bakar mengisahkan, dia adalah Muhammad yang kau caci, kau maki. Dia adalah Muhammad yang kau caci, kau maki. Betulkah? Bersumpah kemudian Abu Bakar, dia adalah Muhammad. Dan aku adalah Abu Bakar.
Wahai Abu Bakar, bimbinglah aku bertuhankan Tuhan Muhammad syahadatain. Pamrih Rasulullah. Rasulullah hanya peduli. Rasulullah hanya berbuat baik. Kalau pamrih, sudah ham Rasul mengatakan, kenapa engkau menghinaku? Aku kan nyuapimu makan. Aku kan yang memberimu selama ini. Tidak. Rasulullah hanya melakukan kebaikan-kebaikan. Siapa yang melihat hasilnya? Yang melihat hasilnya adalah Abu Bakar As-Siddiq. Buktinya kebencian yang luar biasa itu berubah menjadi kebaikan. Kebaikan yang luar biasa bahkan karena sepengemis buta Yahudi ini mengucapkan kalimat syahadatain. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang harus kita salawati, yang harus kita jadikan sebagai sandaran di dalam berpola bertingkah laku. Begitu kan? Kita sudah nyaman sebujurnya. Pedoman disediakan Al-Qur'an dan sunnah. Suri tauladannya, contoh terbaik pun disediakan. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Siapa itu? Adalah sosok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita tidak pernah melihat gambarnya, lukisannya? Karena kita tidak mengidolakan gambarnya. Yang kita idolakan apa? Pembawaan sifat karakter di dalam kehidupannya. Bukan mengidolakan sekedar gambar. Yang kita tiru apa? Akhlak budi pekertinya. Karena itulah saat kita meninggal kelak, bukanlah kita kemudian diberi pakaian yang bagus saat hendak masuk ke dalam kubur. Cuma dua kain kafan bagi laki-laki dan mungkena bagi perempuan. Masuk ke dalam kubur itu tidak membawa harta apa-apa. Apa yang dipertanggungjawabkan? Amal kebaikan. Amal segala perbuatan kita selama di muka bumi ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin dan hadirat sekalian, anak-anakku baik yang hadir maupun hadir secara live streaming. Ini saja mungkin yang dapat disampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Akhirul kalam, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian ceramah agama yang telah disampaikan oleh Ustadz Hazi Mubarak. Semoga apa yang disampaikan beliau dapat bermanfaat bagi kita semua. Mudah-mudahan dengan ceramah agama tadi kita semua mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya ialah pembacaan doa yang dipandu oleh Ustadz Hazi Mubarak. Kepada Bapak Ustadz Hazi Mubarak dipersilahkan. Mudah-mudahan hajat baik kita dan baik dalam pandangan Allah diijabah oleh Allah. Mudah-mudahan SMA Negeri 11 Banjarmasin ini mendapatkan keberkahan selalu dari Allah, menjadikan tempat di mana kita menitipkan amal jariah kita khususnya bagi guru-guru kita. Dan mudah-mudahan anak didik kita kelak menjadi orang yang berguna bagi negara, bangsa dan agama khususnya. Mudah-mudahan hidup sekali lagi dengan penuh keberkahan dan rahmat Allah. Ala hadzihin niyyah wa kulli niyyatin shaliyah wa ala hadratin nabiyya Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya Allah, inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka antallah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah ya Karim, ya Allah ya Alim, ya Allah ya nurus samawati wal ard, ya Allah ya zal jalali wal ikram, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minal zalimin. Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilayka innaka anta tawwabur rahim. Allahumma aghfir lana wa liwalidina
wali zuriyatina, wali azwajina, wali jami'al muslimin wal muslimat, wal mu'minin wal mu'minat, allahiyya'i minhum wal ambat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma ya Allah hawin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal 'afwa 'inda al hisab. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. أمين أمين يا رب العالمين. Semoga doa kita tadi dijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari sekalian yang saya hormati, demikian berakhirnya doa tadi, maka berakhirlah acara kita pada pagi ini. Salah hilaf mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.